Halo. Di ma, Da Boy? Di Roll In Biliar, Bunga. Ko sadang main biliar samo Uda Rio, ah. Lai ndak judi tu? Judi. Kolot bana pamikiran Bunga mah. Jaman sisuak iyo mungkin, tapi kini ndak ado lai, Bunga. Di ma lokasinyo tu? Lokasinyo di Jalan Soekarno-Hatta, Kelurahan Bulakan Balai Kandi, Payakumbuah Barat. Yo ajak-ajak lah, Bunga. Eh, pastilah, pasti dibaok lah, Bunga. Yolah, capek pulang. Iyo, iyo. Tunggu nta. Ba, manelepon lah bini? Iyo, wah. Manyo? Nyuruah pulang. Nyuruah pulang, ba? Alun manga-manga lai mah. Alun manga-manga, ba, ah. Dari siang sampai malam awak di siko. Itu mako Da Boy jan takuik di bini, cek den. Lanteh angannyo ka awak, ditelepon-telepon panjang se awak. Elok kalua sabanta telepon, elok kalua sabanta telepon. Di ma ado telepon bini den? Manelepon indak, Da Rio. Tapi itu ah, nyo pai ah. Bah, sudah main. Ka maota ka main ko. Ko 15 minik lai pulang lai ko mah. Ndak bubar-bubar sadolah lai ko.